Le tuisun kan thupi innsang nuam din thei dan thuthup ti si. Minung in kan hmuhmi ziangtin khim khi hiti ih kan hmuhmi dunglam ah khin kan hmuh hlanah thil tampi a rak cangmi a um ringring. Innsang nuam kan timi le innsang nuam lo kan timi khal, innsang kekkuai, innsang ṭhen aw kan timi khal, a tak ih a rung cang suakmi kan hmuh hlanah, a hlanah thil tampi kan hmuh lo lamah a rak cangmi a um. Curuangah tuisun ni ah kei khal in hitawk in ka au ngun pang. Asinain ka thinlung ah hin a um ringring. Malaysia vek dinhmun ah hin sungkhat u le nau keh le vorh ah rinsan ding le ṭhumawknak nu le pa, pi le pu an um lonak hmun ah hin thil dang hmuahhmuah hnakin Pathian ih in pekmi kan nupi, kan pasal, kan fanau le kan innsungsang hi nuam zet le diriam zet ih Pathian thu vek tein leilung tlun nun kan hmang ding hi a thupi zet in ka ruat. Curuangah tuisun ah innsang nuam kan din theinak ding hrangih a thupi zetmi thuthum te kan zoh ding ih, hi thuthum hi ka nunnak ah a phunphun study ka tuahnak le innsang thu thawi pehpar aw ih ka sim zirhnak a si, ka khaikhawm tikah ka von hrik vivo ih, hi thuthum hin innsang pakhat zovek khal Khristian innsungsang nuam kan dinnak dingah a khaikhawm ko ding e ti ka ruahmi si. Ziang ruangah innsang nuam a thupi? Innsang a nuam phot a si ahhin cun, ngaingai tein ti le inn ih um hi nupi in pasal in fanau kan khop lo. Innsang um a nuam, rawl ei khal a nuam, ihbu ka khal a thaw, mithmai khal a pan, cangvaih le ziangtinkim a siang reng. Innsang a nuam lo a si ahhin cun, a lem hlir ih nun kha a si. Innsang ṭhanso cu a hla tuk. Innsang a buai, innsungsang a reh, innsungsang a ṭhing, innsungsang a ṭumsuk ih a netnak ah innsungsang a kekkuai. Cu innsungsang kekkuainak ruangah cun fanu fapa, pa nei lo, nu nei lo a si lo len, cumi a rah suah vivo cu fanu fapa pitling ding rori kha mi banglam ah an cang a si. Ruangah tuisun ah innsang kan ding cengceng, nupi pasal kan neu cengceng hi cu innsang nuam cu vanram nuam, innsang nuam lo cu hremhmun ti rak tahthim vekin Pathian in pekmi kan innsang rori kha nuam ding rori in Ca Thianghlim in siseh, a lenglam kan hmuh tawnnak a si in ziangtin kan tuah ding ti hi thupi zet ah kan sungkua in tuizing ah kan focus ding le culam hoi in kan thinlung kan ret ding kha a lo sawm. Cule tuisun ah thuhrekkhat ka sim relmi ah nanmah a lo sawhmi zikzik tla um men ding, pumpak sawh duhnak zianghman a um lo nain, na nunnak le nan nupa karlak hi thu um zikzik vek a um a si len ka lo sawm duh. Kha tak ti kha Pathian in a lo sim duhnak ah ruat hram aw. Thleng a ṭul si le thleng aw, hlon a ṭul si le hlon aw, tuah a ṭul si le tuah aw. Pathian thluasuah malsawmnak na co tengteng ding ti ka zum si. A si len, cu innsang nuam cu kan zate in kan duh thluh. Innsang nuam cu cuvek khavek a si tin a rel dan a phunphun khal kan nei cio. Amah lawngte cun ziangtin ha innsang nuam cu kan din ding? Cumi cu thupi zet. Cu innsang nuam kan duh zetmi cuvek cu sisehla kan timi cu ziangtin kan nei thei ding? A pakhatnak a hmaisa bik ah ka sim duhmi cu innsang nuam dinnak dingah hin cun Pathian thu ih um le nun hman hi innsang nuam dinnak hi a hrampi hmaisa bik a si. Kan Pathian sunglawi seh. Cui thu ih kan zate in mi tampi cun sumpai kan nei ahcun, inn le lo ṭha kan nei ahcun, a sui le ngun kan kawl ahcun, minung lamdan ah hnaṭuan ṭha le dinhmun ṭha kan nei ahcun, kan innsang a nuam ko ding tiin mi tampi in ruahnak kan nei. Tuizing ah 100 ah 100 rori cumi cu a sual ti kha ka lo sim duh. Ziangahtile Pathian bomnak tel loin, Pathian thu tel loin, Pathian thaw loin innsungsang nuam hi din a theih lo lawlaw. Innsang nuam kan din theinak um sun cu sungkua in Pathian thu sung ih kan um le Pathian thu vek ih kan nun hi innsungsang nuam kan din theinak um sun a si. Ziang ruangah ti si len, kan keh le vorh ah kan zoh a si len, sumpai nei em em nain nupa an kekkuai thotho, nupa lungawi ter thei lo an tam thotho. Innsang nei, mawṭaw, inn le lo, sui le ngun khal a phunphun nei nain fale pawl inn ah um dah lo, hmuh ding khal um dah lo, fanu fapa sitama, zutama a cangmi a tor sen a um si. Ruangah tuisun ni ah innsang nuam kan din theinak dingah hin cun thil dang hmuahhmuah hnakin a ṭha bik cu Pathian thu le amah Pathian hi a si ti kha kan thinlung ah tum bik pakhatnak a um ding ka duh. Cumi thawi pehpar in ziangtluk innsang a kekkuai i innsang a siat a si len fale in an tuar ti kha tawite in pale pawl kan thupit zia le innsang a thupit zia, innsang kekkuai a poi zia thu tuisun caan ah kan ralrin thiam theinak dingah ka ron sim ding i, minung fala le tlangval 100 ah 63 a that pawl hi, mah le mah a that pawl hi innsungsang pai um lonak ruang ihsin a cang suakmi a si tiah research in an sim i, 100 ah 89 mi va rep kan ti ding. Mi pakhat khat va kaih hrem hmang, ziaza ṭha lo kan ti ding, nunau va kaih hrem hmang ti vek pawl khi, asilole mipa pari thlah dah aw tuk ti vek ziaza a neitu 100 89 pawl khawm khi pai kilkhawi lonak innsungsang ṭhangmi a si, tiah an ti. 100 85 pawl mino thawnginn a tla pawl tla khi pa i innsang a luah hlum lomi, a kilkhawi lomi, tiah an ti. Cun 100 75 pawl ṭhimnak ah nuncan ziaza ṭha lo, mi va sual mei, a duh duh i tlangleng pawl khi kan zoh a si len, innsang i pai a uk lonak lo le pai a hruai lonak thil si i rong um, rong cang suak an si. Cun sin 100 71 high school a um lo, phun 10 a um lo pawl tla khi innsang i pai um lonak ihsin a rong cang suak a si, tiah an ti. 100 40 pawl ṭhimnak ah fala le tlangval innsang khal on ding i mi bang ding rori mi bang lo pawl tla khi innsungsang ah pa um lo ruang i cang suak a si, tiah an ti. Cumi pawl ka rel duhnak san kha ziangah ti si len, tuisun ni a ra suaktu pa pawl hin kan innsang nuam ko le hlawhtling ko i tuah dingah hin tuisun ni ah hin ṭuanvo tumpi kan nei ti hi leilung tlun Pathian thu zawng khal si lo, tahnak research rori khal hin a sim fiang ti hi kan theih dingah sim ka duhnak si. Cun sin zumnak thu thawi pehpar aw ah pa hi kan thupit zia ti kha tuisun ah a thar in sim ka duh i, punghman tein nu le pa biakinn a khawm ringring 100 ah 33, nu le pa punghman i biakinn a khawm ringring kha an fate zumnak ah 100 33 kha influence an ciah neh thei ti si. Punghman in nu biakinn a thleng, pa a thleng a si len, 100 33 tluk kha an fate nunnak ah, an zumnak lam ah nasa tukin 33 tluk an ciah neh ti si. Amah lawngte cu ruat hnik uh. Nu lawng pa thleng nawn lo. Nu lawng punghman in biakinn a thleng ringring, a khawm ringring i a fate zumnak lam i a hruai thei dan cu research in a sim dan 100 ah 3 lawng a si. Nu Pathian mi zet si lo hi a tawk lo law law ti a fiang si. Culen pa lawng, pa lawng a khawm ringring. Culen nu a khawm phah lo. Punghman deuh, a khawm deuh, khawm lo tiin pa cu punghman a khawm ringring i nu kha punghman a khawm lo. Cumi a si len, pa khawm ring khan a fa, a fanu maw, a fapa zumnak lam i hruai theinak dingah 100 38 in a ciah neh thei ti si. Curuangah tuisun ni ah hin ka rel duhmi cu pheh theih lo rori hin innsungsang a nomnak dingah hin pa lei tlunah hin Pathian in ṭuanvo tumpi a rel si ti hi tuisun ni pa hmuahhmuah hin kan thupit zia a thar in kan theih ding hi ka sawm a duh si. Culen ka von sim pek si ding. Cutiin innsungsang ah pa lawng, pa lawng biakinn ah punghman in a thleng i nu cu a thleng lo law law. Malte khal si lo. Nu cu biakinn a thleng lo law law. Nain pa cu punghman in biakinn a thleng a si le, 100 ah 44 tluk rori a fanu a fapa kha Pathian lam ngaihsak ding a hruai thei ti si. Hi pawl hmuahhmuah kan zoh tikah hin Pa Pathian thu rori kan um hi kan fale hrangah hin cun sui tum hnakin kan sunglawi i an zumnak le an hmailam tiang hi thluasuah phurtu kan si rori ti hi tuisun ni ah pale pawl kan ṭhang kei uh, a thar in kan theih sal kei uh ti hi ka lo sawm duh si. Culen Cathianghlim kan zoh tikah, Pathian thu sung ih um hin lungawinak le nomnak mi a thlen zia cu Tirhthlah bung 16 cang 31 in 34 kha kan siar a si le thil pali rori a cangmi a um. Tirhthlah bung 16 cang 31 in 34 ah thil panga a cangmi a um ih cumi cu ziang ha ti si len Paul le Silas kha thawnginn sungah an thleng. Cule Pathian hnenah thla an cam ih an ṭhatnak hla an sak ih Pathian a run suak. Cule culai ah thawnginn kiltu kha amah ṭuanvo neitu a si ruangah an tlanhlo thluh hmang tiah thawnginn sangka pawl Pathian kutcak in a run sawi bal thluh kha thah awk a um. Cui ṭum ah kha tawh hlah tiin Paul le Silas in kan zaten kim ṭhep ṭhin kan um lai an ti. Cumi cekciah khan thawnginn kiltu pa khan pale pawl rundamnak ngah dingah ziang so ka tuah ding ti kha thu a suhnak si. A pakhatnak ah Bawipa Jesuh zum awla nangmah le na sungte in rundamnak nan ngah ding tiah an ti. Cule a pakhatnak kan hmuhmi cu Pathian thu cu amah le a innsang zate hnenah an sim. Sungkua ih Pathian thu theihnak timi kha a thlun hmaisa. A thupi ngaingai, pa lawng ih Pathian thu theih, nu lawng ih Pathian thu theih si nawn lo, sungkua ih Pathian thu theihnak an sung zate hnenah Pathian thu an sim. A pakhatnak. A pahnihnak ah cui zan rori ah cun thawnginn uktu pa inn ah a feh hai ih an hma pawl cu a buahsak. A pahnihnak ah Pathian thu an simmi in ziangtluk hmual a nei ti cu kan va hmu hrih lo nain, asinain thawnginn kiltu kha a nunnak ah cangvai ding ko in a tuah. Ziangha ti si len Thuthang ṭha a simtu pawl ih an ke a kholhsak. Ke kholh timi cun niamcuhnak, tangdornak kha a hmuhsak ih kan nupi maw kan pasal ih ke kholhsak timi tla cu a sang zet upat awknak le duat awknak, dom awknak si. A pahnihnak khami si. A pathumnak ah amah le a innsang zate in baptisma an lak. Ṭongkam dang in kan rel a si len an sung zate in Pathian an zum ih Pathian thu sungah an um ih Pathian an run thei tinak a si. Sungkua ih piantharnak. A palinak ah Paul le Silas cu an inn ah an hruai ih rawl ei ding an pek. A palinak kan zoh a si len anmah Thuthang ṭha a simtu ti le rawl an hlawm. An neihmi siang zet in an pe suak. Thleng awknak kha pakhat hnu pakhat hitawk ah an sungkua thil cangmi. Ka von rel duhmi le tuizing ka focus duhmi cu a panganak si. Amah le a innsang zate in Pathian an zumnak ruangah lungawinak in an khat. Kan Pathian sunglawi seh. Pathian theihfengnak le zumnak fengfai kan neihnak in a run kenmi cu lungawinak a si. Thawnginn a rak kiltu sungkua cu Pathian thu an thei ih, Pathian thu an zum ih, Pathian thu thlun in baptisma an cang ih, an innsungsang zate ah lungawinak in an khat a si. Pathian thu sung ih pa a um, Pathian thu sung ih nu a um, Pathian thu sung ih fale an um hi innsungsang nomnak bik a si. Sumpai neih a hmaisa bik a si lo, sui le ngun neih a hmaisa bik a si lo. Cumi cu kan ṭulmi a si nain nambat hnih, nambat tunglam an si cu pawl cu. A hmaisa bik ah innsungsang nuam kan dinnak dingah a thupi bikmi cu kan sungkua rori in Pathian thu sungah kan um ding hi Cathianghlim in forhmi a si. Cule tuizing kan Baibal catlang siarmi Saam 128 khal hin panga thotho, pa a si lo le nu a si lo le a hleice in himi ahcun Pathian thu thlun man tiin pa Pathian thu sung ih a um le ve tein a innsungsang ih thil cang dingmi kha panga kan hmu. A pakhatnak ah Saam 128 cang 2nak ah na ṭuan man theithlai khopkham in na ngah ding a ti. Cucu Pathian ṭihzah, Pathian thu thlun, Pathian thu sung ih umnak a si ih Pathian ih laksawngmi a pekmi cu kan ṭuan sun, kan tham sun, kan hawl sun kha khopkham haidai ko in Bawipa in in tuahsak tinak a si. Kan Pathian sunglawi seh. Pathian thu sung ih um lo cun maw, thla khat ah 3000, 4000, 5000 khal la sehla dai a cuang, dai a cuang lo. Tuisun ih a ra khawmtu lak khalah kan thlahlawh a ṭha viau tla hrekkhat a si men ding nain kan dai aw ngaingai maw ngaingai lo, Pathian thu sung ih kan um lo ahcun kan dai cuang lo. sunte in kilkhawipi le kan ngah sunte khawkham ko in in tuahsak thei cu Pathian a si. Amah ṭihzah a thu sungah kan um a si len Pathian in kan ṭuan man thei thlai khawkham in ei ngah dingah Pathian in thaw in suah si. A pahnihnak ah mi lungawi le mi leilung na si ding. Minung kan nun sungah hin lungawinak hi thupi tuk lawmah. Lungawinak Pathian hnen ihsin kan co ding i, cu lawng khal si loin mi leilung nan si ding. Lei thluasuah malsawmnak khal Pathian in pe ding tinak si. A pathumnak ah na inn sungah na nupi cu a rah zetmi sabit hri vek a si ding. Ṭongkam dang in kan rel a si le Pathian thu sung i a umtu pa, Pathian thu sung i a umtu zumtu i nupi tlunah khan Pathian thluasuah malsawmnak khan a um tinak si. Khat lamah Pathian thu sung i pa bik ke kan von kar le kan von nuncan le vete khin kan nupi khin an rak thei tinak si. Kan nupi pa kha thluasuah um ve tinak si. Ka lo Pathian thu ah ka um, Pathian ka duh ti rero cing si in nupi tlun i si kha tuk ti ve kha a ngah lo tinak si. Na nupi cu a rah zetmi sabit hri vek a si ding. A palinak ah na cabuai kin vel i na fapa tla olive kung note vek an si ding. Himi te na cabuai kin vel i na fapa tla timi hi a von mitthlam uhla ziang si a rung lang mi. A nuammi innsungsang tahnak ah innsang nuam lem suai aw, zuk aw lo ti ta sila ziang na suai ding. Mi hrekkhat cun thlacam lai tla kan suai men thei. Sungkua te thlacam lai tla kan suai ding. Nan kan von ruah, kan von ruah, kan suainak lakah a tel dingmi sungkua te lek aw lai maw, sungkua te rawl ei khawm lai maw, to khawm lai maw hi mi tampi kan thinlung ah cun a um ding. Fale pawl hrangah khimi khi an timi khal si. A fiang em em mi cu Pathian a ṭihzahtu le Pathian thu a thluntu pa. Cumi inn sungah a fale pawl khal kim tein rawl ei caan khal an um, an hnovai hnianhnia lo tinak a si. A thupi so paw. Rawl ei caan ah a si lo le caan poimawh ah fale pawl thawn kimcang ṭhepṭhi tein a pingpeng i hmun dangdang um si loin hmun khat te ah olive thing note vekin cabuai kiangah an um ṭhepṭhi, cumi cu nu le pa i lungawinak hnangamnak a si. Khat lamah fanu fapa nei si, inn ngaihsak rual sisi, innsang i um lo, hlo ringring, inn sung i hmuh ding um lo cu ka rak sim ṭheu vekin nauhak lai kan pawngpi par i nute pate ti duat tak i kan pom kan cawi hi kha khua a rung rei, Pathian thu sungah kan hruai lut ngah lo si le kan thinlung sungah anmah si nawn loin kan kiang an um nawn lo. Hmun dang ah an va riak, lamzin ah an um, khuitawk an thleng ti kan thei lo. Kan thinlung sungah an tur sal a si. Ruangah pa kha a pakhatnak ah focus takin Pathian thu sung i kan um hi a thupi tuk. Pa le zate khal in kan innsang cio hi Pathian in pekmi a si ruangah nuam ding rori in ṭuanvo kan nei ti kan theih ding ka duh. A netabik hitawk ah a si, Bawipa i thu a ngaitu cu cubangtuk i thluasuahnak cotu a si ding. Pathian thu sungah pa a um, Pathian thu sungah nu a um, Pathian thu sungah fale an um. Cui nun hi leilung tlun i nun sunglawi le nun thluasuak si. Kan zate khal in pa lawng a tawk lo, nu lawng a tawk lo, kan fale thawi Pathian thu sung i kan um thei le Pathian kan thangṭhat khawm le Pathian ṭhatnak kan siar khawm hi cumi cu innsungsang nuam kan din theinak dingah le innsungsang nuam a dintu pawl i ziaza kha si fawn. Khami kha a pakhatnak ah tuzing ah ka von sim duhmi si. Cun a pahnihnak ah innsang nuam din thei dingah a thupi em mi a hleice in nupi le pasal karlak ah le fate karlak ah himi hi kan Laimi pumhuap in kan sam zetmi le kan ṭhelhmi si. Khaten kan hminsin pei a pahnihnak ah biaksawnawknak ṭha, good communication le ringring ding. Hiti ka tahṭhim ṭheu i kan fala tlangval lai kan ngiar awk lai ah khan cun maw kan biak caan bikmi le kan biak duh bikmi kha zo an si lo, zo sawm kan duhdawtmi kan fala kan tlangval. Nan ziang ruangah so kan von ṭhi aw belbel i, be aw ringring, titi tlang ringring, kawm ngai aw ringring awm tak kha von nei awk hnuah an be aw nawn lo. Mahte mum mum in, mahte um um in. Kan Laimi innsungsang a nuam lonak san a si. Fala khal khan, fala lai khan cun a duhdawtmi hnen ihsin na sun ṭha maw, na tho ṭha maw? Tulai san thei ta cu phone ta aw, sam message te ta. Von nei awk hnuah cu vek suh awk khal a um nawn lo. Mah te um ui um ter men kha si tikah cumi in innsungsang a siatsuah. Ruangah hitiin thuthum te hi biaksun awknak ah hin tuizing ah ka run sim ding i, cumi hlan te ah biaksun awknak hi ziangtluk a thupi ti kha ka von rel ding i, Ca Thianghlim ah Siamtirnak bung 11 hi kan zoh a si len, khi san lai ah ṭong pakhat lawng an rak hmang. Ziang ruangah so leilung tlunah ṭong tampi a rong karhzai, a rong ṭhek ti si len, Babel lungdawl ah an biak awk thei nawn lo ruangah a si. Communication a cat, biaksun awknak a cat ruangah a si. Nupa karlak khalah biaksun awknak a cat hnu cu innsungsang a um lo a si. Cui biaksun awknak kha cat lo ding rori, hlum nung hlum ding rori in kan tuah ding hi innsungsang nuam kan din ding ah a si. Kan zoh peh ding. Ziang ruangah so Evi le Adam karlak ah le tluksiatnak a thlen ti si len, nupa karlak i biaksun awknak mi thotho si. Evi in a pasal a run lo cu te. A thupi so kho. Nu ih tuahmi pa in theihpi lo, pa ih tuahmi nu in theihpi lo, pa ih fehnak nu in thei lo, nu ih fehnak khal pa in thei lo. Tuisun ah teh kan tam kem. Thuh rero cop ṭul cun innsungsang a nuam thei lo so kho. A nuam thei lo lawlaw. Cutawkah ka um, khatawkah ka um. Na nupi in na ṭongkam in a theih ding awm na ruah lo, na pasal a theih ding awm na ruah lo i, lo rinhlelhnak sete a nei pang a si len, innsungsang nomnak khan siatsuah zo. A thupi zet himi hi. Culen Esther cabu kan zoh a si len, Persia siangpahrang Ahasuerus le a nupi Vasti tla kha ziang ruangah so an ṭhen aw? A pasal i duhnak, a pasal i tumtahmi kha a nupi in a thei lo. Nehsawh takin a nupi kha hruaitu upa pawl hmaiah, tulai ṭongkam in sexy nawn in si kei cu, va sawk tiah a duh cu. An nupa karlak ah titi le rono le ziangtin ha si ding. Thimnak ah Ahasuer khan ka nupi hi ka ram sung hmuahhmuah ka unau ah mi mawi bik a si. Nang ka lo nei ngah hi cu ka van ṭha te. Ziang kha lo le na mawinak ka bawi pawl tlansuak upa pawl hmai i hon sawn ding ti tein a nupi mawi zia kha lawm phah in a nupi sim sehla an boruak hi dang men ding ho kho. A nupi na mawi zia a von hmu ding, ei, si ngai. Siangpahrang nupi ding cu ka rak ti. Cui sin a von saw ding i an pahnih an lak kha kai ve te ding cu maw? Cumi si lo in upa bawi pawl an ra ding. Curuangah mawi takin a saw ding ti men kha si tikah a duh lam lam ve lo. Ka rel duhmi cu an biaksun awknak communication an nei lo si. Tuisun ah hin ziang ruangah so innsungsang a nuam thei lo, innsungsang kan ṭhanso thei lo, innsungsang kan hlawhtlin ding zat kan hlawhtlin thei lo. Nupa kan bia awm tuk i kan nupi si lo, kan pasal si lo, kan bia tam tuk. Si maw? A si ko lo sung. Kan nupi hmuah biak dingah kan tin lo, kan pasal hmuah biak dingah kan tin lo i mi pa, mi fala, mi tlangval hmuah kan ti. Kan chat rero, kan bia rero. USA ka lo ngai tuk, message kan an run ti ve. Kan kiangah kan nupi, kan pasal le ka lo ngai tuk le kan ti hna. A hote a bang nain zoh rero vang. Innsungsang a kekkuai le a ṭhen awmi pawl khi zoh ah nupa bia aw thei lo pawl si. Nupa le haw thei, fiam aw thei, bia aw thei, thunuam rel tlang deuh do innsungsang a kekkuai ti ka thei dah tuisun ni tiang. Innsungsang kekkuai pawl zoh ah pai thurelmi khan nun zia sila kan ni pa cu ti ve men men ho kho. Nui thurelmi khan ai nu cu maw ai tong tam tak ai lai thlak thlak ti ve. Tuisun ah innsang tin, innsang nuam kan dinnak dingah hi biaksun awknak ah level thum a um i a pakhatnak ah thil cangmi rel tlang. Hi thu hi tawkah ka sim zo, nan tuisun ah thupi tuk a si ruangah ka mawh sang ding. Hi a rei ṭhan i a cikeng ta kan um men thei. Kan cikeng nawn lo tla a si men thei. Hi biaksuahnak ah a pakhatnak ah thil cangmi rel tlang uh. Thil cangmi ti cu ziang ha, nan innsungsang thawn a pehpar lo. Ṭhimnak ah sun ih hna nan va ṭuannak hi lamzin ih motor accident maw? Asilole damlo nan va hmuh thu maw? Asilole thil pakhatkhat leilung tlun ih thil cangmi, nan kehvor ih thil cangmi thuhla a puan zetmi nanmah nupa le innsungsang tel lo rel tlang a si. Cuvek te nan rel tlang dah nupa tam in. Mi tam sawn cu kannih Laimi pawl hi hivek lamah hin kan tlasam zet in. Pa le khal ka theih ta ka ti kan um men cu midang cu kan va sim na kan nupi dah kan sim lem lo. Kei tla ka mawh caan um cio. Midang tla cu kan va sim cuvek khavek a si, kan nupi dah kan sim lem lo. Kan umsan men. Thil cangmi nan hmuhmi nu in maw pa in maw, ai tusun cu ka va ṭuannak ah cun vek khat a vek in puan zet a si, nan rel tlang maw? Zarhkar khat ah ziangtluk nan rel tlang maw? Nitin nan hmuh tonmi te nan ruah maw? A pakhatnak, cumi level ban kan thlen lo ahcun pahnih pathumnak cu har zet ding. A pahnihnak level cu ziang ha ti si len, nan thuhla si thlang. Nan fale thuhla, nan sumpai te ziang ha a bang. Kan budget lam te ziang ha. Kan thingkuang ah te hnah ziat hrawng ha a um. Leiba te ziang zat ha kan dei. Ziangtin ha kan ti ding. Kan fale tlawngkainak te. Ka pi te te ziangtin ha. Ka pu te. Ziangtin ha cutin khatin. Sungkua te. Tiin mai sumpai thu, innsungsang thu, sungkhat thu le ziang kan tuah ding timi a pahnihnak rel tlang a si. Himi ah innsang tampi kan hlawhsam. Nupa thu a bang thei nawn lo. Nu in duhdan dang a nei, pa in duhdan dang a nei, cule vete cun meeting vek a voi hnih khat cu sat rul vo awl tak si. Innsang tampi cu himi ah hin an beidong i an hlawhsam phah. Nu in duhdan dang a nei, kei tu ka duh lo. Kei tu ka duh lo. Ti kha si. Pa khan kei ka duh lo. Ti ve si. Khami ah thu el awk ding hrimhrim a si. Kei ka ti ṭheu, innsang nuam kan din tikah, din ding ka ti tikah, kan nu thawn kei tu voi khat man kan to aw dah lo. Lo le kan pa thawn voi khat man kan to aw dah lo kan ti si le, kan ti lai pang khal kha thu pan tel zo ka ti. Ka rel thangmi tu cu ve kan si le, keimah ka aa tuk, ka nupi aa tuk tinak si. Mipa ngai kan si lo tinak si. Si lo sawm. Hrekkhat cun si nan ti. Nan lung a dik si. Nupi in ruahnak a nei ve, pasal in ruahnak a nei. Cu ruahnak pahnih kha a ṭha bik kan hawl dingmi si cu. Meeting vek hi si. Nupa meeting thiam, nupa meeting hlawhtling nei rengreng innsungsang khal an dik suak te. Na a har tuk mi a har tuk. Ziangahtile nu duhdan a rak um. Nu phei cu maw, voi hnih khat cu an cian ve ṭheu cu duhdan siau le duhzulh thiam tla ṭul. Cu vek ah khan voi hnih khat cu hu rel thuk thei lo caan kha a um. Thinheng zik le kan tan hrih ke. Kan awki a sang zik ti mei ding. Nidang le kan rel sal ding ti si. Agenda kha postpone mei ding si. Fiamthu vek a bang nain nupa cu tluk in an ruah aw si le maw? A dang tengteng le sak nan sungsang. A dang tengteng. Innsang tam tak cu pa tam in kan ruat men. Nu kha tuah, ya kha. A za te ti kan ti men cu. A ngah lo cu. Cule hrekkhat a si le nun te tluk. Nun timi thupai ti ding kha a ngah cuang lo kha. Innsungsang biaksuahnak kan hlawhsam pang a si le. Innsungsang a nuam thei lo, a nuam thei lo lawlaw. A pathumnak cu kan khansa si, khansa kan nei. Minung cu ngiau kiak thei kan si, lungawi thei kan si, duh zawng nei kan si, duh lo zawng nei kan si. Nupa karlak ah tla hin maw, thinhengnak tlak lo khi. Nupi in thinhengnak tlak lo a rak lakmi ṭongkam um thei. Pasal in nak tak in thinhengnak tlak a rak lakmi um thei. Cu vekin nupa karlak ah kei cuti in ti cu ka duh lo, in ti nawn hlah. Ti i tlang tak i si bawk ngam bai ṭha ngaingai. Pakhatnak pasal i ṭong na ngaih lo, a lo thawi a si lo, lo bawk si lam lam lo, na a ṭongkam na ngaih lo, na nupi lo ti dan kha na ngaih lo, na tuar cu nang le cumi ruangah na ṭuan kha la phur lo, amah a biak kha na paih lem lo. Khati na um le na hrangah a ṭha lo, na nupi hrangah a ṭha lo i fate nan neih le nan fale tuar sinsin. Nang na lungawi lo, na nupi le lungawi lo, na fale rilrawng tuk, zoso rawl pe nawn ding. Hmuansak pa le Hmuanthlan nun ra ding rawl lo pek sak lam lam lo ding. A tuartu kha nan fale si, kan fale si. A ngah lo so ko. Curuangah kha vekin kan nupi maw kan pasal ih ṭongkam kan thinlung na tak in hliam lo li tu um si le zaangfah tein himi na ṭongkam cu ka parah ka tuar khi nuam ka ti lo, theih nuam ka ti lo. Tlang tak ih sim awk ding. Cule cumi tlang tak ih sim awk a si le, ka palh ka mawh in ngaithiam aw. Ka palh ka mawh ti awk hnu hnu ah va thinheng pet a um thei nawn lo. Khati a tuam tam thu. Nupa karlak ih si ṭha bik cu ka palh ka mawh in ngaithiam aw ti si. Vitamin dang khal a ṭul lo. Panadol ti te khal a ṭul lo. Nupa thinhengnak karlak ah ka palh ka mawh rori in ngaithiam aw von ti kha cu a zate khi voikhat ah a tam thu ngak pei. A rang bikmi si si, ṭha bikmi si si, an tam bik si. Himi ah ka von rel duhmi nupa karlak ah khami kha tuisun ah ka lo sawm duh hai, pa le pawl, nu le pawl, ziang tlukin nan biak awknak a ṭha. Thu nan ruah aw, nan titi ket ko, nan rual tlang. One, two, three, khami step ah Pathian nak nan thleng. Himi nan hlawhtling a si ahcun innsungsang vualvaltu nan si te thleng, nan si te thleng rin. Cule khakha nupa karlak thu a si. Fate thawi karlak ka run rel duh. Fale Pathian zarah fale nei hrangah biak dan ding a har zet, biak sawm dan ding tla thiam a har zet nain ziang a va si khal len kan fale hrangah caan pe rori in ziang tik caan te ah va si. Innsang ah family time kan ti ding. Pawlkom awk, kuah awk, pom awk caan tla hi kan neih rori a ṭul. Ca ka rak ngan ta ih a rak siar ta nan um men ding. Doctor Ko timi hitawk ah skin specialist, Malaysia skin specialist, 2012 May thla khan a fapa neihsun Steven kum 22 mi in amah le mah thataw in innsawngsang ihsin a dawp that ih cutawk ihsin a piangthar. A piangthar ka ti tikah Jesuh Khrih a va nei ti kha ka ti duhnak si loin innsungsang thupi zia a piangthar. Ziangahtile amah kha Doctor Ko special clinic, skin clinic rori nei. Tu Google khal ih zoh ah a zuk, a hmin a hmel, a rampi theih thami mi hlawhtling a si. Sumpai a nei, a fapa khal inn le lo a duh duh a pe thluh thei. A fapa khal Japan lam tiang khal ah tlawng a va kai thei. Mi pangai, mi thiam sungkua, mi hlawhtling sungkua, leitlun tahnak kan si. Asinain a fapa in fala a von nei, a falanu kha Penang ah a si. A falanu na rak duh lo cu te. A falanu na duh lo ih a tuarnak duk lawmmam kha a cet lo ih innsawng par ihsin amah tein kha shopping mall par ihsin a tlai a thi. Cumi a pa in a rel suahmi cu, aw, khai ka fapa, a ruang ni ah sui le ngun le roṭha pawl hmuahhmuah na zir suahmi le na neihmi pawl hi tuisun ni na thih ni ah hin zianghman na sawm theihmi le a um si lo maw? Tu hlanah khan cun Sunday tiang khal ka awk tak lo. Curuangah tuisun ni si cun ka hrangah a thupi hmaisa bik cu ka innsungsang a si. Na ṭuan cu nambat pahnihnak a si. Ziang ruangah ti si len a pa khan sumpai a pek. A ṭulmi zate a supply thei nain a pa ih, a fapa in a pa a ṭul caan ah, counseling a ṭul caan ah, pom kuah ding a ṭul caan ah khan a pa a man thei nawn lo, ka busy ti reng si. Hiti in research an ti, fala pawl, nunau sihmip ka ti men ding, a ruh lam in kan theih theinak dingah maw? Nunau sihmip kha kha fiang ko ding. Ziang ri ram sihmip ti kan pupa pawl na ti ram ma te na ruat pet te lo maw? Nunau sihmip khi ziang ruangah an sihmip ti khi mi tampi in an rel thei. Nunau thawn pehpar aw in nu le pa thawn tampi pehtlaih awknak a nei a si. Tu ṭhimnak ah fate karlak ah nunau an si ta le, fanu an si ta le, pa thawn neno tak le duhdawt takin kuah awk pom awk tam timi khin, khimi khin an nunnak, an thinlung, an lungput, an emotion a control a si. Pa khal in fanu kuah dah lo, pom dah lo, dam dah lo timi kha mipa dang ih von kuah, von pom, von dam le an feeling a awk a piat ṭhin a ti si. A so le an sok maw, mipa nunaunak ah an buai ṭheu ti si. Curuangah pa in duat tak ih fanu te a rak pom tammi, a rak dam tammi khami kha cu a feeling kha pumpak te a feh ti si. Cu vek tiang khi psychology ah. Ruah ka rel duhmi cu, a timi cu Doctor Ko in, ka fapa hi thil dang a ṭulmi zate ka rak pe dah. Asinain cu pawl hnak ih a ṭulmi a emotion, a thinlung mahte ṭhim aw thei dingah taksa rori umpi le guidance lamhruainak rak khih hmuh ding ka ṭhelh rori a si a ti. A fapa a thih hnuah a piangthar innsang thu ah a ṭhanghnak a fapa a rak innsang. Tuisun ni ah duhdawtmi u le nau, kan fale thu thawi pehpar aw khalah caan pe rori kan biak a ṭul. Kan fanu kan fapa rori khal tam deuh kan neih le tam deuh. An theithiam lo, theithiam lo kha a thupi bikmi si lo. An kiangah caan pe rori kan tam tam a ṭul. Cumi in an nunnak kha a si. A pahnihnak ah biaksuan awknak ṭha kan neih ṭul. Innsungsang nuam nupa thuhla ziang vek khal nel aw huaha in a sia a ṭha kan rel tlang thei ahhin cun innsang khal a ṭha in innsang khal a nuam si. Pa lawng a aw a rin ringringnak le nu lawng a aw a rin ringring awki sang a kai ringringnak innsang a nuam theinak a si. A rual a ṭul a si biaksuan awknak kha a pahnihnak ah. A pathumnak le a neta bik hi ka pumpak hmuhton le keimah hiti ruahnak a phunphun ka zohmi si in ka hmuhsuahmi ka ti ke. Ka lo hlawm ding ih rak ruat ve uhla, a dik nan ti maw? A dik nan ti a si le hmang cih uhla nan ṭhathnempi ka zum. A pathumnak ah innsang nuam kan din theinak dingah cun nunau hmuahhmuah ih an celh lomi le mipa hmuahhmuah ih kan celh lomi thu kan theih ṭul. Zovek nunau khal in, zovek nu khal in an celh lomi thil pakhat a um. Cumi cu mipa hmuahhmuah in a hleice in pasal in kan theih tengteng a ṭul. Cumi kan theih ngah lo a si len innsungsang kekhuai a um te. Ziangha si pei? Hon ruat ta duak mi thu. Nunau zovek nunau khal in an celh lomi thil pakhat a um. Mission Center kan zirhnak ah kan sutawi hi thu hi mi pakhat cun sapa farah tuk an celh lo. Nunau cun farah tuk an celh lo, cu ruangah a kaih lo ti farah. Cu ruangah nupi ṭha ngei ding cun len ta. Tuisun pakhat lala len tuk an celh lo ti lala. An sumpai khal khopkham ni pek thei tuk le kun kha umdan an thiam lo. Phuan vek an lei an um men thei lo kut a sai. Farah vek in nu si nu khal an ceu thiam so ti. Ziang ruat le kan set ṭha um pawl khi innsungsang kekkuai le beidong tuk innsungsang kekkuainak ruangin an bo ah tiang tiat thu lo thil si cu. An sang thu ka sut i ziangti so nan nu thawn nan ṭhen aw, ziangti vekin so nan si ti ka ruat ka zang nan fa. Innsungsang kekkuainak hin minung hi in rak ka siatsuah thei lawmmam ti khi ka suah. Nunau hmuahhmuah in an celh lomi thil pakhat a um. Cumi kha tuisun ih pa hmuahhmuah in kan thei ih kan tuah a si le kan sungsang danglam thei thei le. Ziangha si ke? Zirhnak vek a si lo ruangah khati khan tawk sehla nanmah a phi nan rak pekmi pakhat a um ding. Ka zirhnak le ka zingzoinak a si ka hmuhsuahmi pakhat cu nunau hmuahhmuah an celh lomi cu ziangha ti si le duat le ngaihsak si. Zovek nunau khal in duat le ngaihsak khimhruai a cin an celh lo. Ziang ruangah so Kawl tlangval pawl in kan Laimi fala pawl hi an duh duh ih mi tampi an zate cu si lo maw? Lo le mi hrekkhat ka ti. Kawl tlangval pawl Laimi fala pawl ol aite an caih thei lo mi ti si len. An thinlung ngaingai a um lo khal le Kawl pawl khi fala duat le fala ngaihsak an thiam cu. Tikerh ko tein an hmuak an thlah. A ziang ka tin ma si, ti den do tein ka ti den ding. Ti den do te an fala hmuh ding um khin thiam cu. Kannih Lai pa cu ti hremhrem, pa hremhrem tong khal le. Ti ve, ya do, ti ve. Kannih Lai pa le ti hremhrem do kan si cu maw, pa hremhrem a uar kan si cu. Kawl pawl le ti den do tein ngaihsak le duat an thiam cu. Nunau zovek khal in ngaihsak duat an celh lo. Cucu pa pawl tuisun nih kan theih ko. Cule hitin kan ralrinnak dingah kan khua le ram lamah nupi tan in tawkah sumpai lo le nuntu khuasaknak ong deuhnak dingah tiah kan ra. Nunau hrekkhat an rak phoh pian. Ziang ruangah an phoh pian? An rak rin um lo. Pasal thawn duhdaw a zet in nei aw an si maw? Ziang ruangah? Minung tampi theihmi ka nei. Ka von zingzoi thuk vivo ka hmuhsuahmi cu an pa hnakin rak ngaihsaktu le duattu an duh ruang a si. tlangval in ai. Nu fa hnih te ko ai. Nan harsa tuk ko ai, khai, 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 khai sak khe. A ran ti von khai sak. Mah pakhat ngah lo mu. Nidang ah innsungsang luang nu lam le phar lam ah kawpi. Nu i von kai le von khen ciamco le mawi si lo. Von sawm ding le um si lo, von sak tlangval pa. Ai, nan inn cu ziang so, a kau si lo so. Hong khen sak so. Nu bu si a ṭul cu, nu khal in, ai, na bang tuk ding kha ziang kha lo le, coffee te von in ta, hong von kha. Mah ti ngah so cu. Fiamthu a bang na maw hi a taktak so ko. Ruat rero ko. Ziangah maw a ngaihsak tlat. Zovek nunau khal in tuat an ciat lo, ngaihsak an ciat lo so ko. Kum khat a vong liam, kum hnih a vong liam, kum thum a vong liam. An fel lo si men. Cumi ah pasal khal a mawh, nupi khal a mawh, asinain a mawh so tu pasal. Pasal um cing rori nunau phauh pian kha cu ziang kha lo le, rel ding a um lo, a phauh pian i a fel lo rori si kha. Pasal um lo i phauh pian timi cu kan ruah ding tampi um. Cu ruah si ke, nupa i um tlang lo kha cu tlung men ah nan lian cuang suk la. Kei ka ti men ka duhsak ruangah maw? Nupa thaw in Pathian zah kan ṭuan tlang si kan ei thotho ding. Thla hnih khat te poi peng tuk ruang chimnak ah an von ṭhen aw cu thuhran si. A cu vek tiang rak phauh pian aw bang kha cu a si cuang thei lo maw? An phauh pian lo ding. Cu ruah tlung men ah a um le nuam tlang uh, a har le har tlang uh. Kan nei awknak sai a ngaingai tein um tlang kan duh ruang aw kan si lo sung. Um tlang kan duh ruang nei aw kan si. Cu ruangah von um tlang i von tuat khan ṭul. Cathianghlim rori na ti si. Peter pakhatnak bung 3 cang 7 ah, nannih pasal pawl, nan nupi thawn nan um tlang tikah a derdai deuhmi an si, belke ol sawn an si ti theithiam uhla, ziangahtile nanmah thawn hmun khat ah Pathian ih pekmi nunnak laksawng roco ding an si ve. Tuat le ngaihsak a zo in an ciat lo. Nangmah hnak ih rak tuattu mipa pakhat um ruangah a si, a ngaingai ti le. A nupi maw, mi nupi kha a nupi ve ṭheu. Cumi cu siang hrimhrim lo. Nan muansak pa maw, nan muanthlang pa in maw, nan nu rong duat ciamco sehla, na siang ding so. Thu lo hlawm ding pakhat nih suak thla deuhmi ka nei nain ka lo hlawm lo ve ding. A ngah lo so kho. Cumi cikcik a hmuhsuahmi cu pa pawl, na nupi hi na duat, na ngaihsak, na na a si ahcun na nupi hin ziang ti sawn khal lo ngai na lo lo. Tuisun ni ah kan nupi pawl in ngai na lo, in phun ringring. Asilole ai, kan ni pa hi cu in ti ringring hi. Kan nupi kan ngaihsak lo le kan duat lo, duat lo. Na nupi hon duat taktak aw. A lung a awi tengteng ding, a lo ngai na tengteng ding, a lo duh tengteng ding, a lo duh deuh deuh ding. Ei khek sa lo, ei men ding ei man. Hi thu a pathumnak ka hmuhsuah. Mai pasal nupi ngaihsak le duat taktak pawl, an nupi in an pasal ngaihsak lo le duat lo timi um thei lo. Pa le pawl tuah hmaisa si. A kekkuai olmi bel an si ruangah kan nupi duat uhsi, ngaihsak uhsi. Nipuan sop thu ah tla kan thiam ciamco lo si, an to, an kia tla. Buk, buk ngen hi uhsi. Pakhat khat rawl an suan tla le thiam lem lo tla an kia tla va tawi vak ve pa. A va thaw ve, va tep pau. Ziang han a bang na bang viau maw? Cu vek min khau kho minung kan tam na. Cu lo kha le nupi buai em em um khan le biak kha ve dah lem na mah te um lo. Beidong tuk i nupa pawl hi ṭha lo maw lo. Tuisun ni ah pa pawl an nupi kan parah an ṭha lo, kan nupi an sia kan ti si le, ngaingai te ti le, an rak fehsanmi khi kan theihthiam ve a ṭul. Mipa dang hmuahhmuah ta in kanmah rori thawi dam sung um tlang ding lo ko. An pai in, an pai rut in ti suahsan in tuak men. Curuangah kan nupi in in duh lo, in hua kan von ti cu pa in nupi tlun ih kan ṭuan bang kan si lo ruah a si. Ngaihsak aw, duat aw. A danglam tengteng ding. A thinlung ah na caam ringring ding. A thinlung ah na um ringring ding. Na parah a lung a awi ding. Mipa dang ti vek a mitmei lamlam lo ding. Nan cumi ding cun taksa in tlang tak cu sa ko. Curuangah nupa kha a cang thei tawk ke cu um tlang ding kha a fang ṭheu. Zovek nunau khal in duat an celh lo. Fala khal in celh cuang lo. Tuisan kei ta hi cu maw? Curuangah a si mi tampi sum ngah ngah bel ṭha an rak tinak san khi. An thinlung taktak in an ti thei lo kha len. Sumpai neih tikah fala pakhat kha an duhmi theih cun neihsak vawh men cu. A ngaingai le ngaingai lo cu tu khan sumpai an neih kha ti an neihsak te khan nunau khal khan kha ai in duat si, in ngaihsak si an rak ti ol leuh li men. Ruangah nunau i celh lomi ngaihsak le duat a si. Na nupi kha ngaihsak aw, duat aw. Kan nupi kan ngaihsak kei uh, kan duat kei uh. An danglam tete. Innsungsang ṭhen awk cu a va har tuk. Ṭhen awk ding hman in meeting rel awk la ngah si. Meeting kawh khal ngah si la. Cumi hi kei khal ka theihthiam dan cu innsang harsatnak tampi ka tong. A theih a si. Hi tuisun ah fiang takin ka ton te mi tampi si khal in ka rel ngam si. Nupi ngaihsak le duat zo vek nunau an celh lo. An mawi deuh deuh, an ṭha deuh deuh, an duhnung deuh deuh, an thil ti theinak a tum deuh deuh, duat deuh deuh a si. Tuisun ni sin khami kan tlunpi kei uh. Pathian san tu ah kan duat le ngaihsak bik ding cu kan nupi in si. Mawi bik vancung fala ngak le mawi hmuh thluh ding si. Cucu thluasuahnak si. Asile mipa khal in celh lomi kan nei. Ṭha zetin nu pawl ngai uh hi. Nan innsang a danglam ding ka beisei si. Nunau in celh lomi an nei, mipa khal a celh i kan celh bak lomi a um. Ziang si pei. Tampi lakah mipa i kan celh lomi cu ziang si, porh le lom. Zo vek mipa khal porh le lom kan celh lo. Pasal fel lo em em, nupi bawm hna thiam lo em em si kha le nu in ai kan pa cu in ngaihsak kho ko. A bang zet nan in ai in khur om keu khi ti te hin. A ziang ziang kan ṭul mi tla in tuahsak ta, in hal hon ti tla hi ṭul lo ti cu. Pa han to za ci hna si mei um mi thei lo. Cumi kan thei ṭul so ko. Zo pawl ha innsungsang ah a ngam i innsungsang ah ṭuanvo pa a la ti si le nupi in pasal a lom le a porh tammi innsungsang ti zo. Pa innsang ah nuam a ti le innsang kha a ṭhang. Rek khat cu vek si lo maw? Sanga le kan va lian sa le sa, pa cu maw? An ti, an ṭong hna an lungthin cu maw? Kan nih pa cu mai nak um lo. A le ṭuan pai lo. Bin cam suah. Kanmah saya um rori kha la maw? Ka lo sim ding tuisun ni ah mipa i kan duh lo bikmi kha mi si. Mipa sai khua. Inn khaan ah zohman theih lo ahcun nupa kawk kawk caan ta um men thei, na cuti kha ti ti ta um dah poi lo. Mipa i kan duh lo bikmi cu mipa dang thei ah neh sawh nawn vek i kawk kawk le ti awk ciamco kha mipa i kan duh lo bikmi si. Cumi kha nu pawl zaten tuisun ah ka lo khi lai si. Min sin tengteng aw khami kha. Amah lawngte cu na pasal santlai lo zet a si ko men ding. Lo bawm hna thiam lo khal a si ding nain na von lawm, na von porh, nan pai ṭhatnak na von rel a si ahhin cun maw, a hrangah ziang vitamin hnak i a cak bik cu khami vitamin si. Midang in an pai na porh ah cutluk si lo. Saya kan na porh khal ah cutluk a si lo. Nupi rori in kan pai cu ai innsang a ngaihsak si cu. Rel ding thiam ci khal a si lo. A bang cingte khal na cawn man dah lo. Nupi le fanau in hmai pan siam si te mi a piak innsang a ngaihsak si. Kan pa kan nei ngah hi cu a ṭha si mai nak ka ka ti lo. Nu rori thi ko cur zo in ka lungawi tuk an ti cun maw? Vitamin A, B, C, D, E, F tiang khal um sehla cu nak a ṭha sawn. Ruangah himi hi fiangthu vekin ka rel nain pa pawl i thazaang le an duh bikmi khami si ruangah nu pawl midang pa le thil dang va porh ciamco nakin nan pasal lawm si, porh si. Ka pasal na si ruang ka lungawi tuk lawmah ka tlin lonak hna umnak in theihthiam ruangah pakhat te ka von lo ruah ding i Sanui siannak ka la zo. Ziangahtile a siannak lak ṭul ding thil a si. Innsang hmaisa Samah ramte thawi kan rak um lai ah, Tanglam Laitlang Pathian hna kan ṭuannak ah ka dam sungah ka hngilh lo ding hi thu cu. Kei tawngkainak ka pawl ta i inn sa ti ve. Tu khal ah ka zei lo, inn sung na ṭuan khi. Electric hi mi von thlak fangfang ka thiam. A cu lo thiam ka nei lo. A cangan le a casiar ti kha ka paih zawng khal a si. Missionary Tanglam Laitlang rak kai ah kan vong mi vokte kan suah. Ar tete in rak pe khawm i ar inn sak ṭul thlang. Pa ve mengmang ar inn sak in ka bawm aw ti muan sak pa le muan thlang pa ka sawm le ka duh ce lo. Keimah tawk den patlin suah ka tum ve i mau ka va puh cu. Ka ram Laitlang cu an mau tlak tu cu tupi si tikah ka thei vak si lo in nang cu ka von sat ve. Cutin ka rak tlung i phun burh hno kha in ha ti sun tawk seh. Feh nawn lo viau ding ka ti. Nan ka ke awn thawm kha a thei suam tak si sama ram te kha. A hnipuan lu li thaw khat kha ziang hai rak ṭuan ka thei lo. A ra ta, a ra khen lai sin. Ka thilri phu cu a siang sun sa sa phur. Na siang sual in tuah sun lo lo, ni ta ta phusa lo la. Tuah sun siang a sawn mi zat zat na put. In ra pom kha ti khan kha ka. Nangmah put mi cu a ni zo ci cu si lem hlah ko mi in on ti pi. Ka simmi cu ka lo sim ding. Thuphan si lo mi ka ṭong taktak si. Voikhat pu ka nei lai, ka ti. A um lo rori kha. Voikhat pu ta tang lai, ka va pu sal ko ti ka ti. Ka bangnak hmuahhmuah kha, cu ṭongkam khat kha la pek lo, cu sian lo cu. Cu tluk hi nui lawmnak, nupi lawmnak ṭongkam hi pasal hrang hmual a va nei ve. Ka va pu sal si tiin, voikhat pu ding lo, u ni kha, voikhat te nak tawk nga ko. Voikhat ka va put ve si. Ka rel duhmi cekci cu lawm u si, porh u si. Pasal pawl in kan duhmi, nupi in kan lo rinsan lo, pa ti, na parah kan ṭhung u si. Fale pawl siseh, hmailampi tlunnak dingah nangmah kan lo zohso ko. Cui nu hnen ihsin lawmnak le porhnak ṭongkam a thei tam pa rengreng khal zumva takin amah tein a um dah lo. A ṭuanvo a la suak. Cucu si, pasal kha nu in hon bawm dah deuh hin thil dang ciamco a si lo. Nan ṭongkam hin nan upatnak, nan lawmnak khan nan bawm thei si. Himi te kha tuzing ah thil hlah si. Thil tampi lakah mipa kan tha tlungter biktu le awl ai tak i kan celh lomi cu kan nupi lawmnak, kan nupi porhnak a si. Khatlam ah mipa innsang ngaihsak lo pawl le duhdui um pawl khi nupi kawk tam tukmi pawl si lo. Nupi in rak khan le ṭhatnak Pathian a khan ni pa khi a clear sa ti ve ai. Nupi phun rero mi pasal rero inn khal nuam an ti lo. Pa inn i a um mal ah cun innsang kan thei lo, nuam thei lo si mai. Nupi in pasal a lawm thiam a si len. Khualak ah um ding hmang ti kha inn ah um ringring ding. Inn ah bet ding ring ding. Cu thuthup kha minung sai khawh ka si. Tuisun ni ah kan thei thei. Le ka thu ka run khai khawm ding. Innsang nuam kan din theinak dingah a thupi hmaisa bik sui le ngun a si lo sai khawm. Pathian thu sungah kan sungkua rori in pa i si thawk in kan um ding. Pa in nak tuk in kan nupi le kan fanau tlunah influence kan thlen thei. A pahnihnak ah biaksawn awk a ṭul. Nupa tang takin titi nuam kan rel tlang ding, thusia thuṭha kan rel tlang ding i kan fale khal kan bia leuhleuh ding, kan bia leuhleuh ding. Emotional lam khalah kan pehpar awknak, kan biakkhawm awknak a ṭha tuk. A pathumnak ah mipa i kan celh lomi a um, nunau i kan celh lomi a um, midang tlunah si loin a hleice kan nupi tlunah, kan pasal tlunah kan tuah kan, kan innsang danglamter lo kan tum khal le a danglam tengteng si. Himi hi minung sai khawh thu thawi pehpar. Khai pathum te kha tuisun ni ah hon hmang sin law, Pathian in nan innsungsang le nan nupa nun a thleng danglam tengteng ding, innsungsang nuam nan din suak tengteng ding ti hi ruahsannak tumpi ka nei. Pathian in kan zate hrangah a thar thluasuahnak pe sak hram seh. Amen.